Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Aziya aññí manúicoré, onorá edún maincór muúntu kissú hotá hoibólla Allah pak Robbul Alomine házir goijjé de yíanor mazé lakó kuthi cúkuriya, alhamdulillah. Tóile aññí óilam de Muhammod Rofik, aññí ki gorí de onorá bicí bák báiyainde zano. Aññí óilam de, first of all, añár ham óilde aññí mastori mazé join goijjí, cóñço cóñço kissú fuain foráitam. Yar baade ehón kissú koumolla hotá tulí dóri de éçe bútor. Aziya aññí nomati tái nofarí de, añáttu aró bicí boro boro hásti ókkol táki giyé goi, boro boro hásti ókkol ódde ham gorí zar. Tóile gorí zar de éçe bútor añáttu endilla ekkán tomonna óiye de, endilla ekkán ciz añárar uggúa, zibá niki Maulana Hanif sáheb rahmatullahi alai. Ibáre onorá fottí ekzone zano, ibá Ruháingalla bóliyoré hodún meénnot goríyoré uggúa báca. Añára ze zuban niki Ruháinga zuban hoiyóre, zubane hotá hoi, é zubanor leká fottor cóo ekkuare bói banaiyóre fura duniyair mazé sáplai gorí diyé de uggúa manúic, zibá niki boro hásti onorá zainnó. Yar baade íbaye kessú kessú manúic eçé sinno gorí diyé de éçe bútor, íinoré gas lagai di giyé de éçe bútor, uggúar nam Mastor Muhammod Nur. Onorá zano íbaye endilla becá-becí duniyair mazé fura duniyairé zanai diyé de uggúa Mastor Muhammod Nur hoó de íba, onorá zano. Tóile íbaye bicí meénnot gorér de éçe bútor ehón. Mastor Muhammod Nur baade yó aró becá-becí manúic asé de éçe bútor, édun nam hoóidde óile mobáil furai zaibogói, hoói nofaijjúm. Zibá niki zuban komiti hoiyóre onorá fottí ekzone zano, íbaré onorá, íbaré yó nobúliba, íbaye yó bicí meénnot gorér de éçe bútor. Tóile itará hodún manúic onorá beggúne zani faro de éçe bútor, zano de éçe, ziín niki añárar cóñço cóñço báiyain ókkole aijjó obostá aigiyé goi, hoói nofarer, ítaralla bóli e ciccán zahér goré. Tóile aziya honó uggúa manúice endilla goríyoré e ziníc yíanoré aijjó fúçai nofaredde hondilla hoilé, cic yían hontú aiccé, keéngoríyoré meénnot goijjé hoódde, manúiccúare foriso gorí di nofarer. Ótolla bóli aññí aziya dhoilla bodhoilla ham gorídde éçe bútottu aziya ekkán endilla kimoti cómoré kurbani diyóre, aziya añárar zuban, mother language hoódde zibá niki Arkanor mazé lotiyóre ibáre forisalona gorí baade yó Arkanor mazé añáráre zibá niki Mok sorkar hoiyóre zibá niki Buddhist government accíl, ibáye añáráre cúru óite céc foijjonto opportunity nóde de yíanolla bóli añáráttu zuban ibá góli gíl goi. Muké hoóide háñsa, zubane hoóide háñsa, lekíto bafe añára honókkan document fottor dahái nofarí. Allah pak Robbul Alomine añáráre muhajer kempor mazé aná ónor baade añára hodún cóñço cóñço yong boyocor hodún fuain cáin, cóñço cóñço youth ókkol beggúne zane fán goríyoré aziya Allaye añáráre ei cic yíanor laitor dóilla goríyoré zahér gorá bái de yían Allah pakor bicí bicí cúkuriya. Tóile aññí aziya bicí kessú hoitó nosair, kiyólla hoilé onorá agottú yían loi lela goríyoré, taákid goríyoré, cic ibá ki bála náki hóraf saiyóre, onorá fura duniyair mazé cic yían sáplai gorí baade ibá ki hóraf náki bála, ibá zuban ki añárar zuban náki noó, onorá fura international zagar mazé, international mani fottí ekkán, fottí uggúa cúni cúni basí basí saái faribá, eçé ki búl asé. Yián Ruháingar zuban, Ruháingar báca, Ruháingar leká, Ruháingaye banaiyé dé noó. Yián mani eilla ekkán zuban, ibá cúru añárar házar házar bosór age lóti accíl dé zuban. Yiánor murubbi ókkol búli giyói dé, foórai giyói dé yíanolla Bormar Buddhist sorkarolla bóliyoré zahér gorí nofaré, aziya zahér gorí faijjé dé yián onorár montú zahér gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.